IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Impasingked ni Ms. Mona Lisa Singson, Presidente de Philippine Pharmacists Association Ilocos Norte Chapter, ang nagturong da iti pinili Ilocos Norte para itinaindaklan ang medical mission. Dito'y ang nagduduma a serbisyo tinabadasan ng residente iti Barangay Valbuena, pinili Ilocos Norte. Ang angay nga rod iti madama nga bloodletting activity, medical and dental mission, kastamet iti libreng gupit iti Barangay Valbuena, Pinili, Ilocos Norte. Kadwatay nga rod, iti kaming iti Provincial Health Office, Philippine Dental Association Incorporated, Ilocos Norte Chapter, kastamet iti kapulisan iti INPPO, ken iti Pinili Municipal Police Station, kadwatay umet iti taga Pinili Municipal Health Office, kastamet iti bumarangay iti Barangay Valbuena, and na kami nga taga Philippine Pharmacists Association Ilocos Norte Chapter. Naamuan ang nakanselar dito ang medical mission and dental mission Gapuken Bagyo, Quiapo. Nagyaman met ni Police Major Antonio Marzan Jr. OIC ti Pinili Municipal Police Station kahrunaan na karagiti nagbalin a partners da. Iti authorized program tayo na duma dahil iti bloodletting, dental mission, medical mission, dapat iti na libreng gupit. So nagtuloy tayo iti na comprehensive community outreach program iti Pinili. Kabayatan na may panamnama nga adan tumanen iti kastoy aktibidad ti PPHA kadwada ti Philippine National Police. Para iti IFM News, ay Dolores Martinez Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.